Hey! Håfa adai todus Chamorros? Håfa tatatmanu hamyo på'go? Maila' hålom gi iyo-ku kusinan Chamorro Belly Good Food, ya i na'an-hu ta'lo sa' si Cecilia Mafaling Guevara Eustaquio, ya para på'go bai mama'tinas lumpia. Lumpia bai fa'tinas på'go, i iyo-ku na klåsen recipe. Ya pi'da mohon ya-mu håfa un egga' yan chagi mu fa'tinas lokkue' este iyo-ku recipe. Sa' siña ya-mu, siña lokkue' ya-mu i iyo-ku recipe yanggen un fa'tinas. Lao, you know what? Ya bai hånao bai tenda ya bai fåhan todu i trastes-hu, ya ti åpmam yu' mågi lao, you know what? Mungnga må'pos, mungnga månao, såga un råtu nengga-hu esta ki måtto tåtte, sa' bai hånao bai tenda ya ti åpmam yu' tåtte. Pues esta måtto tåtte. Nengga un råtu. Hey, hey, gaige yu' guini gi halom tenda sa' bai fåhan todu i nisidåt-hu para iyo-ku lumpia ni bai fa'tinas. Bai atan todu håfa hu nisisita, okay? Ground pork. Just thinking ground pork. 1 libra ni este ground pork hu nisisita. 90% fat free. Maolek sa' manodda' yu' lokkue' ground lamb. 2 kilu lokkue' hu usa para iyo-ku lumpia. 1 libra ni este hu nisisita. Bai fanu'i lokkue' cabbage, so hu nisisita cabbage. Unu na cabbage. Este klåsen carrots hu usa para iyo-ku lumpia. Estague' dihu', hu nisisita dos na paketten dihu', taiguini dos hu nisisita. Dos ni este. Kana' maleffa yu' ni iyo-ku mint leaves. Dos ni este na pakete hu nisisita i mint leaves. Water chestnuts, taiguini dos na låta, taiguini hu nisisita. Water chestnut is diced. Esta monhåyan på'go. Esta gaige iyo-ku lumpia wrapper gi gima'. Sa' este hu nisisita bai fåhan på'go, so nangga un råtu sa' ti åpmam måtto gi iyo-ku kusina. Chamorro Belly Good Food. Seboyas, taiguini i dikike' na klåsen seboyas. Bai chachak, bai na'chachak mandikike'. Na'fandikike' este påpa'. Na'mafandikike' todu este påpa'. Taiguini ha'. Taiguini ha' na klåsen pedåsu siha ya bai na'fanhåyan este ya ti åpmam yu' tåtte. Di taiguini ha' na'fandikike'. På'go este carrots, hu nisisita nu tres na tåsan carrots hu usa para este iyo-ku lumpia recipe. Ya siña un julienne este lokkue' na'fandalalai lao ya-hu lokkue' mucho'gue taiguini ya na'fandikike' ha'. Sa' ya-hu i crunchy na carrots gi iyo-ku lumpia. Ya na taiguini ha'. Li'e' este. Taiguini ha' siha na klåsen pedåsu ya bai na'fanhåyan este ya bai ti åpmam yu' tåtte. Sa' bula este nisisita bai usu. Ti åpmam yu' tåtte. Esta este åhos ti manmanåyan, un nisisita dos na kuchålan åhos. Dos na kuchålan åhos este. Esta listo. Okay. Nisisita dos. Unu, dos. Eyu, dos na kuchålan åhos, okay? Next bai chåchak i minan i diho', ti åpmam hu tåtte ta'lo, ha. Okay, på'go bai chåchak este siha i iyo-ku mint leaves. Na'fandikike' este mint leaves siha. Ui, pao-ña, gos månnge' pao-ña este ni chåchak. Ya bai na'påra este camera esta ki hu chåchak dikike' este, ha. Bai sigi ha' chumåchak. Esta listo. Chåchak ha' taiguini siha na'fandikike'. So dos ni este na, dos na paketten na mint leaves este. Pues next bai uyi diho'. Dos na pakette. Este diho', bai chåchak ha' ta'lo påpa' didide'. Dos na paketten diho' este hu usa. Ai, di beras na minannge' pao-ña este ni mint. I mint leaves. Esta este manåyan, bai po'lo guini dikike' bowl. Lao dos na pakette este, ha. Pues next bai laknos i repollo, i cabbage, ya bai chåchak eyu. Nangga, ti åpmam hu tåtte. På'go i repollo, håfa guini ni cabbage hu usa, lao fine'na hu chachachak este mettok guini ni å'paka'. Sa' mala'et este anggen hu usa. So lalaknos este todu tiempo lalaknos. Pues bai chachak dalalai este. Gos dalalai este. Chachak ha' påpa' taiguini. Ti åpmam hu tåtte esta bai na'fanhåyan este, okay? På'go bai baba i water chestnuts. Bai baba i water chestnut. Dos na låtan water chestnuts. Okay, esta listo todu i nisisitå-hu estague' i 1 libran ground pork, i 1 libran kinilu, ground lamb, i repollo, i cabbage, i seboyas, i carrots, dos na låtan water chestnuts, i mint leaves, i diho', i åhos, and unu na kuchålan pimienta, i black pepper. Esta bai chule' bowl ya bai mix todu este siha. Ti åpmam hu tåtte. Okay, fine'na bai nå'yi hålom ni i pork. Pues i kinilu, i ground lamb bai nå'yi hålom. Pues bai nå'yi ni i mint leaves. Pues i diho'. Pues i seboyas. Pues i åhos. Pues i black pepper, i pimienta. Yalaka este un råtu. Pues bai nå'yi hålom ni i repollo, i cabbage. Pues i carrots. Pues bai nå'yi ni water chestnuts, este dos låtan water chestnuts este. Pues i uttimo singko na kuchåla na ketchup, i soy sauce, 5 tablespoon na soy sauce. Pues bai yalaka' si på'go. Ti hu na'lå'la' gusti sa' ya-hu i fresko na filling para i iyo-ku lumpia. Esta este listo. Pues bai laknos i iyo-ku nu wrapper, i lumpia wrapper, ya bai separate. Lao bai na'marinate este 10 minutos åntes di u tutuhon mu fa'tinas i lumpia wrap, i wrap. Guaha na biåhi na siña sais na kuchåla na soy sauce este ya bai nå'yi ta'lo unu mås. Unu mås na kuchåla na ketchup, i soy sauce. Ya esta nahong este. Ya bai na'marinate este 10 minutos, bai tutuhon mu assemble. Pues esta, ti åpmam, tåtte, bai na'deskånsa este 10 minutos, pues bai wrap. Esta listo, bai uyi wrapper guini. Estague' na klåsen na brand hu usa, i Menlo. Para lumpia wrapper este lokkue'. Este hu usa. Ya-hu este mu usa sa' tåya' maddok-ña. Ya ina bai laknos unu na glove guini esta gåsgas i kanai-hu. Ya bai uyi este. And it comes off really easy. Na'despåsio sa' siempre matitek. Li'e' na chinaddek este. Bai peel todu este ya pues ti åpmam tåtte, lao hu nånå'yi lokkue' este gi sanhilo'-ña nu wet paper towel put nu ånglo'. Na'fotgon i paper towel ya nå'yi gi sanhilo' sa' siempre nu ånglo'. Ya yanggen ya bai na'fanhåyan este ya, pues bai na'fanhåyan este fa'tinasso. Ti åpmam tåtte ya bai na'fanhåyan este fine'na. Okay, esta på'go listo yu', bai tutuhon yu' mu wrap este, kao siña un li'e' este. Hu usa dos na kuchålan filling hu usa para este. 2 tablespoons. i tablespoon na measuring spoon hu usa. Pues hu na'kalan hotdog. Roll huyong kalan hotdog. Taiguini mungnga ma na'sen loddo' sa' siempre ti måsa. Pues un na'tight. Pues na'hålom este gi fold hålom taiguini. Esta ta tungo' anyway taimanu un tinga' taimanu manwrap nu lumpia. Ya hu usa cornstarch slurry para iyo-ku. Taiguini hu usa ya eyi sanpapa, iyo-ña flap hu na'downside gi pan. Ya hu tåtampe lokkue' este ni wet para bai tåo ya put nu manånglo' siha. Ti ya-hu muna'lågu fine'na iyo-ña filling este. Mås månnge' para guåhu komu hu wrap pues hu afrito. Manmåsa ha'. Bai roll unu ta'lo, pues bai na'off i camera, pues bai na'fanhåyan todu este. Okay. Este bai afritu på'go, ti bai afritu todu. Esta listo i iyo-ku låña. Kasi hu maolek eyu. Esta brown gi. Esta siha manmåsa. Bunitu kulot-ña. Komu un wrap este ya un na'yommok dimasiao i iyo-ña filling, siempre ti måsa sa' ti un na'lålagu i iyo-ña filling. Esta manmåsa, esta kana' golden brown. Yan i kulot-ña na bunitu. Esta manmåsa este. Hu na'totogi lumpia so the oil can drip down and not let the lumpia soggy. Esta ta tungo' now anyway, you know. Todu ma tungo', nisisita para un na'tohge lumpia sa' siempre nu nina'mañaña ni låña. Bai na'yi ta'lo mås, pues bai na'off i camera, ya bai na'fanhåyan muna'lågu este siha. Bai na'yi hålom. Pues nangga ta, ya bai na'fanhåyan todu este, pues taimanu tåtte. Estague' siha i uttimo siha este na batch. Esta manmåsa lokkue' este. Ya bai håtsa, pues bai po'lo gi plåtu. Na bunitu presion-ña. Sa' golden brown. Sa' ti gos dark i kulot-ña li'e'. Ti na'magof ma afritu anggen esta åttolong kulot-ña i golden brown. Sa' nina'malala'i anggen makånno'. Bai na'off i guåfi guini sa' nai diberas na gos maipe este na låña. Nangga ta, ya bai na'listo i plåtu. Okay, estague' iyo-ku Chamorro Belly Good Food. Ground pork and ground lamb lumpia. Iyo-ku recipe ya bai po'lo este gi plåtu på'go. Ya bai fa'maolek guini. Maolek ma po'lo este gi sanpapa' heat lamp. Ya nina'mamaipe, ya nina'crispy. Ya hu usa lokkue' ni este nu maseha håfa na dipping sauce, sriracha, fina'denne', whatever, or vinegar, ma u'usa lokkue'. Yan li'e' na måsa. Måsa esta. Na'yi este didide' guini sriracha. Po'lo este otro. Ai, diberas, gos månnge' este. Estague' iyo-ku Chamorro Belly Good Food. Ground pork with ground lamb lumpia. Chagi sa' siña ya-mu. Pues esta ki otro biåhi.